шен ненан мотт халкъо сий ойбуш Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц. Иштта яздина Мамакаев Мухьаммада ненан маттах лаьцна. Оцу дешнийн маьӀнех кхета хала дац, шен паргӀато ца ларъелла къам дешна ву. ПаргӀато ларъяран уггара а ницкъ болу герз мотт лору. Воккхаве со хьуна хуучу кхечу къаьмнийн меттанех. Хьайниг бицбеш Ӏамо дезна уьш хьуна ца моьттина. Ткъа иштта яздина Сулайман Ахьмада нохчийн маттах лаьцна. Муьлхха а мотт хаар дика ду. Дуьненан культуран хазна ю. Цхьацца долу меттанаш-м ца хиъча а ца долуш ду. Масала, бусулба дин довза а, Ӏамо а, эхартан мел гулба а оьшуш бу Ӏарбийн мотт. Ткъа оьрсийн мотт, кхоччуш вай дехачу Россин гражданаш хила а, лулахошца гергарло а, белхан гӀуллакхан уьйраш лело а, дуьненан Ӏилманах кхиа а ца хиъча ца болу. Дика ду ингалсан мотт хиъча а, немцойн мотт хиъча а, дуьненахь лелачун. Амма поэтана тӀехь чӀагӀдан догӀу уггар хьалха шен ненан мотт хаа безар.